Ez hêlam min kes nema li vê dinê. Roja tu çûy hatim ber halê mirinê. Ez hêlam min kes nema li vê dinê. Roja tu çûy hatim ber halê mirinê. Ev roke wekî sîran mam tenê. Dilo dilo yar yar dilo. Dilo dilo yar yar dilo. Dilo dilo yar yar dilo. Ev roke wekî sîran mam tenê. Dilo dilo yar yar dilo. Dilo dilo yar yar dilo. Dilo dilo yar yar dilo. Derdî te ne saxim ne mirî me. Bawer ke û her dem nalî û girî me. Derdî te ne saxim ne mirî me. Bawer ke û her dem nalî û girî me. Nizabû hatna te bî me. Dilo dilo yar yar dilo. Dilo dilo yar yar dilo. Dilo dilo yar yar dilo. Nizabû hatna te bî me. Dilo dilo yar yar dilo. Dilo dilo yar yar dilo. Dilo dilo yar yar dilo. Zalim el ve dil zindan kerem. Xoşiyet ve jine be bar kerem. Zalim el ve dil zindan kerem. Xoşiyet ve jine be var kerem. Çne maye gel meni ne kerem. Dilo dilo yar yar dilo. Dilo dilo yar yar dilo. Dilo dilo yar yar dilo. Çne maye zalim gelme kere. Dilo dilo yar yar dilo. Dilo dilo yar yar dilo. Dilo dilo yar yar dilo. Belê stranaj diyarî bû. Bû bitîna gencan gelek miletê me xwastibû biraderêt min û birayêt min û hevalêt min hîvîdarim dilê wan bît inşallah. Gele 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 خوش. Dilê me hemiyan bû. Yani Belê em carekî piş navbendê Kurd em vê derê gelvene. Mala we ne gelî temaşevanan. Em naben çilî ne mamoste. Tu were min kufê ez mam. Pişta xwe de ne me. Ne wala. Çend peyam hatine em bixwînin bila aciz nebin. Çend min got ama zêde ne. Selam ben Özcan Van Başkale'den Güllü köyünden Mame Kazo'dan bütün Kürt halkına, halkına ve bütün Kürt analarına gelsin. Spas demiş. Hayırlı akşamlar Sener abi ben Hakan Derinsu Yüksek ve Ortaç köyünden Derinsu ailesine ve Gever'e bir parça istiyorum. Dengbej Kazo'dan selamlar. Şevbaş iyi yayınlar. Ben Mersin'den Galip Yaman Dengbej Kazo'dan Haso Naze ikramını tüm Yamanlar ailesine istiyoruz. Onu zaten çaldık sevgili Mersin. Selamlar ben Patnos e, Urkut köyünden Şakir Nuyan Dengbej Miraz'dan e, Nuri parçasını istiyorum. Hayırlı akşamlar Patnos e, Urkut köyünden Şerif Nuyan Dengbej Miraz'dan e, Aile Nuri parçasını istiyorum. Ben Patnos'tan Mehmet Turan teyze oğlum Miraz'dan İbo BG Parsini parçasını istiyorum. İyi yayınlar. Şabaş Sener abi ben Kertnis'ten Rojin Kazo'dan e, Berhavane parçasını istiyorum. Dilimin içi Programımızı çıkan. keyifle izliyoruz. Başarılar demiş. Selamlar Kertnis'e. İyi akşamlar. Ben Patnos'tan Verhattin Çelik, Mamusta Kazo'ya ve Dengbej Miraz ve Dengbej Nadir'e saygılar. Benim için bir eser seslendirir misiniz demiş. Baş Patnos'tan serçam. Vechattin. Selam Sener abi ben Doğan. Mamusta Kazo'ya selamlarımı orada oturan Rüstem amcam, Hüsnü amcam, selam, Selami abim, Mahir abim, Menaf abime selamlar. Mamusta Kazo'dan Strana Rızgar parçası, Rızgaro parçası, Rızgarno parçası istiyorum. Hayırlı yayınlar. Selam ben Van'da Hanifi Tuktaş Dengbej Nadir'den Bişiri parçasını istiyorum. Silav Rez jibo heme mamoste mamoste heja zêdehî mamoste Kazo ez Polat Qarabey bajarê Wanê mamoste Kazo em gelek te hez dikin rica yek me heye kilama Mustafayê Barzanî şev baş gelek spas demiş. Ez Elcewaz gundê Arunç Kuse dengbêj Nadir Kulamê li Birano Birano li min Biryano dixwazim. Ben Arı Patnos'tan maşallah Turan teyze oğlum Dengbej Miraz'dan İbo Begi Parsini parçasını istiyorum. Selam ben Van Gürpınar'dan e, Kanisbi köyünden Nizamettin Yılmaz Mamusta Kazo'da ez e, Xezalım e, Naçım Çoli parçasını istiyorum. Silav jivera keke sena ju civeka vera ju şi mamoste kadir kıymet bilind mamoste Kazo ra ez bi mamoste Kazo ser bilind û dengdarê vê me hêvîdarim ew deng dengê vê yê zelal tu cara di civaka dengbêjan da kêm nabe bimînin xêrê xweşiyê da dem baş Rezan Şîrvan. Rezan jî silav çend kat erê ez zanim Rezan maşallah dengê wî jî ew zarokê te jî dengê heme heme Yunus Rezan maşallah heme. Alo telefonek heye. Efendim, selam aleyküm. Ve aleyküm selam tu ser çawan hatı. Sağ ol, xeyr xudê rahma xudê dê bav bike. Çawanî? Ey wallah serçan katı ku derê telefon dike kerem ke. Vallahi ez İstanbul'da me xelkê Êvansê me Bedir'in hemşeriyê Kazım Hacı, Hacı. Kazım abi Hacı Bedir, Hacı Bedir, serçawa. sağ ol, teşekkür ederim. Qurbana serê te. Ez duhê êwarê balwe bûm lê em nesîb nebîm bigehme. Hûn çawan baş in? Gladê. Duhê êwarê ez balwe bûm, Sultan Beyliyê bûm. Belê tu tê xwe diweşê, ez qurbana serê te. Baba ez naweşêrim xwe lê min diweşêrin. Tê xwe diweşê, xwe diweşê, tu xanîşa me nade. Qurbana serê te me, hûn rihê jiyana min in. Belê daxwaziya ez çi ye kerem ken. Vallahi Kazım abi daxwaziyek me da te heye. Kerem ke. Kelama İsmail Ağa bu mera xudê heta bêjî. İnşallah derfet be em ê bi we bêjin. Eger sira bêt, çünkü sira bêt em ê serçavê xwe bêjin. Erê wallah. E baş e, zor teşekkür ederim. De Baş baş e e. ser seran ser çawan. E, Okur be. Belê gotiye selam ben İstanbul'dan Salih Teymur, Mamusta Kazım'dan bir parça Murat Teymur'a orada bulunan konuklara ve tüm Van halkına gelsin hayırlı akşamlar. Ay. Hayırlı akşamlar Sener abi ben Hakan Derinsu konuklara selamlar olsun. Dengbeş Kazo'dan ve Tajdin'den Derinsu ailesine ve Gever'e bir parça istiyorum demiş. Selam ben İstanbul'dan Sinem hayırlı programlar ben Kazo'dan Leyla Leyla tu. Şerefa me hemiyan parçasını istiyorum demiş. Selam ben Van Gürpınar'dan Gürpınar Pendik Dernek Başkanı Mesruk Koç. Öncelikle Yaşam TV ekibine teşekkür ederim. Yaşam TV ekranlarında Kazo'yu görmek bizim için çok büyük bir onurdur. Kendisine ve yanındaki dengbejlere başarılar dilemişim. Diliyorum, dilemişim demiş. Ama biz de diliyorum diyelim. Ee, bu arada Hamido Dengbej, Hamido Hozan Hamido Geverê ew jî me temaşe diket. Vê gavê Gökhan ew jî mala xwe gel dayika xwe Zehrayê me temaşe diket. Û xesya min Ferah jî hatiye gel kurê xwe, bûka xwe, qîza xwe. Ew jî Geley bi xêr bên ser çawan. Em bo wan jî pîroz dikin. Telefonek dî jî heye ew wextê me telefona çi ez bêjim telefona em gele nehilgirin baş e. Alo. Alo. Kerem ke xêr hati. Selam aleyküm abi. Ser çava navê te xêr. Abi ji navê min Hüseyin. Selim. Alo. Hüseyin ser çava hati kerem ke. Daxwaziya te çi ye kerem ke bêje. Abi navê min Hüseyin. Belê. Hüseyin Hüseyin. Belê kerem ke kerem ke daxwaziya xwe bêje. Abi kusurê me ne raja zêr tava aramış dikim bir türlü ulaşmışı ve nabim da. Be bir türlü te ulaşmış me nabe be. Kerem ke bêje ka tu çi bêje. Aleyküm selam ser çawa. Apê min Kazo ji selama min pir pir ya re heye de genel olarak ez ya hez dikim yanî ez ya te bîr nakim. Spas dikim qurbana dilê te me. Selamê te me sêmê destê te ji ez şexsê te dizinim belkî min dinya dîtiye de Apê Kazo. Çemkek heq kir. Erê wele. Ez Apê Kazo hez dikim yanî. Belê tu kî derê telefon dike kîş bacêrê kî dere Kurdistanê. Ez asla xelkê Qersê me zin ha axê rûdinimê. Ser çawa. Apê te me Apê Kazo. Ser çavê min. Ser çawan. Oxur be ser çawa min çi. Ez ez asla xelkê Qersê me ji axê merkezê rûdinimê. Baş e baş e em me fam kir ser çawan ser serê me biçin. Xwedê Xwedê ji we razî be. Oxur be xêr biçi ser çawan. Belê em em rêzê bidene mamoste Nadir. An ne wala sirate bû. Ya mamoste. Kerem ke. He. Daxwaziya Diyarbekir zêde ya jî Smaîla xwe jî hebû. Wallahi ey rast ama hemî nayte gotinê eslinde. Kîşkî hez dike ya Diyarbekir ya. Eslinde em lêborîna xwe ji we dixwazin. Me got stranekê wisa bi hemberî bêje ez kekê min rast. Baştir e yanî. Gelî bêjin pişingî em sirê bidene ew wextê me jî zêde. Ji bo wê jî silav rêzê xwe ji bo yê xalanê min Hejal Baqî wan hene li Mûşê her wisa li Wanê malbata xwe û hemî kesa ku li me teşe apê min wan her kesê yanî caran sil dibe dibê tu me ema hûn hemî jî eqreban e dost in. Ya duyemîn jî roja cumayê yanî înê Nîşana zanî ya kî ye? Ya keça birê min ê ezîz, birê min ê ezîz hêjka wira bû. Ez bawer im parselek daye jî xwişka me ne wisa bû? Ê be bo neda me. Min jî jê parselek kirî. Heta kiriye? Ez gelek memnûn bûm. Memnûn in ne wisa ye? Ê baş e. Ew jî gela baş e wala. Nîşana keça. Ez bawer im pişt nehewê de êdî tê ew jî bê te yaşam tî. Bê te ana sponsorê me. Qina gecesiye. Lê borîna xwe dixwazim qina gecesiye. Rast e ez jî li wê derê cî digirin. Em yaşam tî ailesî cem. Ew ê dabû li Yarım Burgazê de ne. Ez li wê derê me. Ez dostê xwe, hevalê xwe dixwazim ku li wê derê bi rastî jî wê şewa henê gelek xweş bitin. Kek Murad tu zanî ez ji wan gelek hez dikim. Gelek ezîzekê dilan e jî û gelek ji hunermenda jî hez dike em tenê jî nehêlen. Em dixwazin hevalê me hemû li wê derê ew ê êwarê bi me re bin bi şewa henê bi me re bin. Ne wisa ne kekê Murad? Ê min barek bî daweta wan. Daweta qîza. Bila Em ya Şam TV jî te dî me dawet kir ew jî bêtin. Vê gavê Îranê jî Îranê jî Yusuf ewan jî mesaj peyam rêkiriye. Bo malbata xwe, bo xesiya xwe, bo xanima xwe, bo dişê xwe hemiyan, bo xelkê Balowê hemû kesê xwestî. Baş e. wan wisa piçûk piçûk bêjim bila dilê wan xweş be. Diyarbekir paşê jî Simko bêjim paşê ez hevalê min raz em ê stranekê bi hev re herêk me qûmlekê bêjin baştir e. Hîn daha xweştir e. Ne wisa ye? Aman Diyarbekir Çi xweş ware ay li min ê. Wala bi ro germe şevê sare mala min ê. Bedena Diyarbekir bilinde Fırat û Dicle dimeşê Nale nale ay li min ê. Gelî biran û may nizan wan ne yara ne soz û ne bext û ne qewl û ne qirar e ay li min ê. Eman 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 hewn eman way li min ê mala min ê. Yo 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 beyla way Qeda bi 300 bela bikever çar rojê vê dünyayê Wala dünya xayine hetanê serî ji kesê ranayê Smail ağa Simko bi sê denga kire gazî gelê eqrab pizmaman çêbin çê bixebite. Ew xîret e, ew namûs e, ew welat e. Wele em têne kuştin ji ecemê papa genî re nayne rayê. Yo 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 bê heyla wa Muteberê kire gazî gwezê li diyarê çariya wê re diketim liyane li berê berê de cê maqul û beglerane. Babê xwe kekê guro Smail ağa mêrekê bi kefîl û bi demane. Agirê kulê bikeve mala çimanê ecemane şerekê danîne li deşta dîlemanê. Şaşûdê babê xwe di dünyayê de pir gelekin topê dikêşe bi lingê hezmane. Bila ew jî bi wan re biçitin ez miraz em strana babê salê bibêjin qetakî bêje kerem ke. Şerre lo min dekî şerri jî bike ne wisa Ez revenê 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 از برمن باب صالح وياي بتني ما بول ولا خرب مشتري كقول كسري هاهو هاهو بهدي دقوت دي دار دا شرق المسيب. Qahwele kal meqamê li çemê Xezalê li sefira Batmanê gura Seyda bikendalê. Hela dayê ser bike hela helîlayî bava qirçinî çavdilya li mavdilya. Îro dêvara Xwedê de li ser serengî tê mala bavê min gulî bira Xwedê re di ser bike kale kale nale nale wî. Egîdî mala bavê min o bi dil û guçikê xwe giwên roj û xurmê ginan. Can, Bele can, can. têne kujin şeperê nave girin çima nayê malê. Kesekê xudanê xêra tune cabekê bide min xetê bal bavê zil şewitê. Peyayê bi tenê bi tirkî nizanin kirin leqeba wî kurdî jê re dibên Seyîdxanê Kareyê. Can, Bê mama. agirê kulê bikeve mala Emerê Mihê eşîraxiya gire girê badikiya derbeka li berî bidine bavê Saledan. Mêr di nawa eşîrê qelyane kesek nemaye di nawa çapliya xwe re bigire. Qaseke ji egîdê mala bavê min re bibe balgê û berpale. Tu herî ber perê esmana ji destê min xilas nabî, tu ser çawa re Tu her hebî, her hebî, meydana xwe tijî bixwaze. Rebenê. Can mamoste, can. Rebenim, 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 ez bi rebenim. Ez ê bi rebene berxê Yûsufê Seydo Peyayê bi tenê dolatê xerîbê dayê deranê dima tike Siriyê dayê. Hedayê bi sêdenga girega zî gotê lo bila şereka li me çêneba xaleka gira li me neqewimiya. Li kura Seyîda ser pira Batmanê li çemê Xezalê ji ketena dilê min ê te re dayê bi darê te re. Can keko can. Li min ê bala xwe didayê dengê mîratê hatêşan bêşatêşan. Yanî madalya ser serê egîdê mala bavê min û qerebalix û tê di zorê yeqîn şire ye. Bê egîdê mala bavê min son dixwarî min son ve qesimê heyanê la resa meydanê neykutin tu carî naz bireve neagire. Dema do li bavê sal peyayê bi tenê digirtin. Keskî xudanê xêra tune bû cabekê ji bin xetê re bihere. Li va bavê Silhedî birayê Dilşewidî Tirkî nizanî kurmancî ji re bêjî Seyîdxanî kereb. Bê agirê kulê tê bi kulî bikevî malê Emînê Mihelayê Perîxanê. Eşîra xiyan gire girê badikan derbekan dest berdane bedena berxê mala wî sivê Seydo. Bijî. Kesekî xudanê xêra tune warta çav dilya xwe bigre mamoste welatê me Serhedê hewar gaziya gelê me here vay vay. Rebenê. Her bijî. Rebenim, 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 ez bi rebenim. Ez ê bi rebene berxê peyayê bi tenê ji welatê xerîbê dayê deranê dima di xerîbiyê dayê. Ez rebenim, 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 wax rebenim. Ez ê bi rebena bavê sal peyayê bi tenê mabûn welatê xerîbê piştmêrî keko dike siriyê dayê wax. Her hebî mamoste. Ew ya mêranê got, tabî dirêj e, em Hesenî ko bêjin ka tê çawa bibêjî, qetakê bêje, tu dizanî bêjî? Ay baş e, bila ha ha tu bêje dikil tu bêjî. Tamam. Ey tamam o zaman. E. Na tu xilas nabî bavê min. Hesenî ko qurba min ji te re neko ava muradê te ye li me, ye li me, ho, ye. Dilê min î. Ala ser bike dibê pêlat bavî ser keleme ho e ho e ho e e ho e ho e ho e ho e ho Gelek van vezê ketime li ber wextê teme ho e e ho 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 Te Hasanê min de baz kewalî çeme ho e e e e e e Ez te re som xwe mal xirab û dêrzê gunda de ez kefala heqê e teme ho e e ho e ho e e e Delîlê waseyê rebin û hesoyê Ased go Hasenî go qurbat el muradê de ho e ho e de ho e ho e ho e ho e لو ابي صاروا هلا بالا خو بن چرپی دوره لو بنا دارو اسد گو خود و قبول نکرده و باب من ندام شما حسنی که مال دگوندا ده حوصالیه من دل ده از گرتن دام احمد کور ابشر فينا وخواغا ده جاخلو خارو دلیل واسي ربنو حسوي قربان بيج مراد حيا على بالا خبد خونا سوردك يا سر كابرا اجو رسول مخم دير زي كندا دا ترقى حسن كي خناكم حيا قالوج مرانا بي خون يجراب بي براه دليل حسنك قربان دلي مكانك لو دبير لو لو مال میراتو وره سر بگیره دستمج بگه در قاعد نویجا سبی ده لو لو مال میراتو احمد شویا کارا خوی ده خوزه که جوابك خیر خوشی دابانا مدگو احمد تمریه مایل ولات غریبیه یو. از بگرم دست حسنی که مال دگندی برمن سر ماله یو. ده هر دو دین بیجه می کد پاتنوسه هاتنه یک جیده هرما جول مرگه خوی کامه جیل بدسه. ولا بلال سرچاوان بخير بي لو لو سنارتو بزانم ایرو ام اکرانا یا شام دانه. ام تبیر ناکن ها. تروح جيانا محمياني الدرد. لو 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 چارتي. Mamoste Kazo bes ez min re bike Wa bes bêje Şev hatiye nîvê şevê xayingê me bira here yê me çêkê No bipêje Heçê ku pirsa Kazo ji min dike dibêjim Kazo him şair e Lo him dengbêj e Hay lo Heyla bira minî bala xwe didayê bejna birakê min zirawe. Helelo dara ketê Gelî temaşewanan temaşekin li wê gotinê Ca wê muhebetê Lala gelê hewano ka hûn temaşekin Çiqa ciwatekê xweş û rinde delal e. Dengbêjê me ji welatê xerîbiyê nîne ji welatê me hatine. Xwezi di xêrê Xwedê de îro çimanê em ê li ser kaniya zozanê jorê. Li binê belekiyê berfê rojna me dê awê sar bixara. Lola bira ji bona muhbeta we kezeba min şewitî wila derz diketê ax dilê. Em heta sibê jên bi hev re bêjin, em dene hevalê xwe yê ezîz û şirîn. Xilas bûye jî belê mêwanê me dûr hatiye em dixwazin bila xwişka me ji qusura me efû ke bernamek tê înşallah em ê wê gazî kin birayê me jî yanî bibexşin wala. Mamoste Kazo rexme be ez heta sibê bêjim ez ê hingî herim be. Guhdar Qe nizanim. Baş e. Ser çayê ser ser bibexşin. Stranekî bêje em xilas kin ema destpêkê de em hez dikin gotinê xwe mamoste tu ewil gotinê xwe bêje. Beriya her tiştê beriya her tiştê ez dibêjim axaftin. Beriya her tiştê ez dibêjim ku mêwanê te îro bi reng û reng di cuda cuda li xaka pîroz de hatine em ewan 100 car pîroz dikin. Her wisa bi navê wan dengbêjan dengbêjê me yê ku kekê Adil wan li wê derê îro ke dengbêjê me yê li herêma Agiriyê li Patnosê li Wanê li mal Civaka dengbêja rûniştine 100% li me temaşe dike. Me 1000 car silav û rêzê xwe bi wan re dişeynin, ji bo gelê xwe dişeynin. Bi rastî jî tiştê wiha gerek maqûl em bêjin em ê li ser wê wêjê bisekinin, bixebitin. Gelek tişt hene ku em bînine ziman. Bingeha hunera dengbêjî çi ye, dengbêj çawa tête holê, bi çi şeklî afirandin çi ye. Em wan gerek cur bi cur înşallah kek senar wê ewan bînte Ber çavê gelê me, gelê me jî jê bihese rastiyê bibînin. Ca ew dengbêjiya texlîtiya niha ku di nav me danê dimeşitin, ciwanê me hêviya min ji wan jî heye, bila ser da lêkolînê bikin, bila baş baş rastiyê bibêjin, hêvîdar im gel li wê ji wan gelek hez biket. Tişta texlît nabitin, her dengbêjek Tamekê wî cuda ye, gotinekî wî cuda ye. Ez dîsanê we dil û jan pîroz dikim û temaşewanê Yaşam TV'ê jî 1000 car 1000 car selamê xwe ji hemî deweran re dişeynim. Erê xwişka me ew tu bêje. Zîne. Xisûsî bo mamoste Kazo bo hevalêt me jî ji welat hatine û em silavê xwe giş welat re dişînin. Her çar welat re yani her çar alê Kurdistana dişînin. Her çar parçe re dişînin. İnşallah biye yek parçe. Tu ji gelek xêr tu ser çawa. Keko esal Te xwe da min rast tu da xwe he ama. Da xwe teze di dest dengêjî kirin. Em odekî de dam em net senîn. Heta subê em Em net senîn belê. Kerem ke. Hevala hêja got Kurdistan çar parçe esas parçek e. Çar parçe nîne tek parçe ye em. Ema îro em xwe xwe dixine çar parça baş xe. Çiqa însanê ku se riyê dünyayê heye heçê ku dilovan e heçê ku ji welatê xwe hez dike. Welatparêz e. Silav hurmetê min ji temama re bire here. Özellikle ji Patnosê, ji Agiriyê, ji Wanê, ji Gewerê, ji Gewerê, ji Cizîrê. Cihê ku wisa tengasî çêdibe hewcê silav. Keko bi rastî min parçeyek gava dinê mamoste Kazo me çend kelîme ew kir. Me parçeyek se Cizîrê gotiye zemanê me niha xirab e. Demekî başka em ê Demeke fire de Em ê qilîbayê kêşin. Em ê qilîbayê bikişînin înşallah. Em ê çêkin tiştekî xweş çêkin. Silav û hurmetê min ji her kesî re, ji malbata min re, ji malbata mamoste Kazo re, ji xwişka Delal re, mamosta malbata Nadir re, kekê Tajdîn re, hemû Kurdê dilovan, hemû Kurdê ku dilbirîn. Tem re bira. Zor spas. Spas. Heval Tajdîn ka tu çi bêji? Belê ez jî silavê xwe li her çar parçeyê Kurdistanê dişewînim. Taybetî mamosta Spas dikim qurbana dilê te me. Birayê min Senar Yildiz. Û çime destê dayika xwe li gund Gevera Oremar zor spasî û hemî dikim. Dayik şen şirîn in. Erê xwedê rast e. Silav rêz bo Oremar. Belê gelek sax be zor spasî. Oremar. Ya Oremar min stranê wisa gotibî ne wisa? Belê belê. Oremar bilind e. Kerem ke mamoste tu ji daxwaziya xwe bêje pişî strana xwe bêje. Erê îca paş strana xwe bêje. Erê ola. Wê derê kamera berê xwe de kamera. Zênde kamera. Hay hay hay. Em têne destê dayê. Bi timî xelqê Kurd çiqa heye, çiqa Musulman hene, çiqa Îslam hene, ummeta Pêxember selama min ji temam re heye. Dengbêj Kazo. Spas dikim gelê. Dengbêj Miraz. Valê Tacî. Xwişka me. Sena wê bi timî sêrciyê me re. Temaşemanê we yê ku îro di stûdyoyê gelek piştgiriyekî mezin dane me ne wisa? Hêz dane. Şehra bigerim. Evet, sevgili seyirciler programımızın sonuna geldik. Dengbêjimiz bir parça okuduktan sonra bitireceğiz ama ben burada kapanışı yapayım. Bu programımızdan sonra sevgili Yağmur ve İsmail kardeşimizin güzel bir programı var Türkçe. Biraz zamanlarını aldık kusura bakmasınlar. Doyamadık yani sevgili İsmail, sevgili Yağmur lütfen kusura bakmayın. Sevgili seyirciler programımızdan hemen sonra bir güzel program daha sizi bekliyor Yaşam TV'de. Lütfen bir yere ayrılmayın. Umarım zevkli bir gece olmuştur. Umarım renkli bir gece olmuştur. Umarım keyif almışsınız. Gelecek hafta yine aynı saatte Yaşam TV'de buluşmak ümidiyle hoşça kalın diyorum. Sizi Dengbêj Nadir'la baş başa bırakıyorum. Lê lê hîvê heyra min ê li hafa. Ez ê gelek gunda bigerim dî qusûrê nedin. Qersê weqa qizmanê lo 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 ax lo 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 ay ay. Keçikê min ê li hava Qersê winqa xizmanê him sedema şêwî şêviskê belek çava yanaxê Ahmedê Terzê Hakimî Şemlê Erebî ûrd xelyano girêdanê ez sala parvî çaxî ez qîz bûm tu xort bû li kavila binya malê min ê ramûsane gel henarê sûreta xala bergerdenê li te daye. Heta hinda ez qîz bûm di mala bavê de min çi kiriye ez son naxwim ez te re werme sondê ser Quranê hingî çavê min bi çavê lewkê min siyarê ereb ketiye li ber dîwarê xelqê hin çavê reş bin yê belek zar zemanê şirîn koşê ti dîwarî ji pîsê xelqê re neketiye xeberdan û qisedanê lo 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 lo. Êtîmayayayaya Elew got dilê min waye sencarî waye Him min sonxariye bi Quran û kitêbê serçokê şêxan û melaye Serê hezretî şêxê kufrayê nanê mala webcedê mala seydaye Hey mala te şewit û heta hinda ez qîz bû di mala bavê de min çi kiriye ez son naxwim qey bîra te nayê parvî çaxî li ser hewzê mermerî min ê ramûsanekê çiftê ser memika li te daye Hey mala te şewit û eşqa ramûsana min keçikê tîrê li te daye derdê te giran e kula te dixew daye. Hêtîmo tu pirsê ji min dikî yêra me Bexda ye sal ku heye 12 meh 12 mehê me 366 roj e meh 6000 deqîqe ye. Di nava 12 mehê hanê da şama şerîf mehekî da sekna heciya ye tu jê derbas bû merqeda Muhammed pêxember. Tu mala xwe bidê nebiyê xwe da ciyê hewara nigaziya ye tu jê derbas bû Sûriye ye tu Sûriyeyê derbas bû küçük Stenbol e di çapa Türkiye'ye da yarım dünya ye. Hey mala te şewitî û Enqera şewitî texti paye ciyê giregirê paşa û paşalığa me tê daye Edena kavilyêra pamûx û buxdaye. Tu ji Edenê derbas dibî Osmaniya ye Siverekê li me çêkiriye qira feqîra korta fiqara ye Gazî ete berê berê da ciyê tucar û tucar başiya ye İxracata Türkiye me tê daye. Di binyê da Urfa ye Sûra bedena Sûra Diyarbekir kevrê Cemeltaşê sertacê hemû Sûra ye Bayqal ciyê soxanê pîvaza ye Hingeliyê Bilîsê di mezinê me da maye Merqeda Weysel Qeraniyê Nûrî destevrakê Hezretî Pêxember dayre tiwafa wî serê sêriya ye. Hey mala te şewitiyo milazgir Kuraniya eşa ye nav Hesena ciyê riman rimbaza ye. Kuraniya sîpika ciyê bejin bilinda kofî xara ye Mûşa şewitî ciyê şêxan mela seydan û alim maye. Erzuruma şewitî tu bala xwe bidê qişlê li ser serê xwe yaylê ye di fêzê da çiyayê pale tokanê binyê da ziyareta Ebdurrahmanê Gazî qereqolê eskeriyê qawişê qişlê cendirma ye. Tarixeke uçincê ordiya med şewitiya Erzincanê da maye Sêwaz ciyê Elewiya ye temel temel ciyê Ecemiya ye. İzmir NATO birliğe toplantıya 24 duvalê ecnebiya ye genimê welatê wezerî cehê memleketê med xeta dasım bilda ye. Hey agirê kulê di malê keto qersa şewitî ciyê çildir û qazaxa ye Îdir ciyê keriya nisoriya ye Doğu bazî ciyê qaçaxçiya ye. Girî dağ mexelê pezê pezkoviya ye Subhan dağ ciyê şehîda nigaziya ye Belekê berfê li me heliya ye Etegê bilêcanê li me maye. Axrî mijî dûmanê tîpiya me tê daye Deşta elajgirê ciyê rêncbera niçirciya ye Entava şewtî deşta entabê berê berê da ciyê axa û began beglera ye. Kuranya Patnosê ciyê giregirê eşîra neheydera ye Alîkê me xirbe sorke yek sêvendeliye yek babiya ye. Di binyê da kirakome ciyê şair û bülbül û dengbêja ye Ew kesek bi carekê zewiceş qedera xwe gazine. Werin destê xwe li nava destê nadirê dengbêj bixin em ê xwe berne Kuranya Heydera ciyê qîza nibûka ye. Hey agirê kulê di malê keto erdîş berê berê da ciyê dara niqewaxa ye berê min kete wanê nava nûrciya ye. Tu vala xwe bidê bîgîrî yê ra depremê Muradiye ciyê min quriya ye min vala xwe dayê kubara min daye pêşiya sê zeriya ye. Kulîke qetqaş li zenda ye teşîke mûşê li desta ye ez ketime çepera reşkeziya ye ev ê terra min vê sivengê ramûsanekê li min daye. Eşqa ramûsana vê keçikê tîrê li min daye tu vala xwe bidê ez ketime her çar qirmê dinyayê Mûsilê Bexdayê Şamê Beytulayê. Kesê ji min re nego birîna dilê te didaye. Eva kulama zaf dirêj e. Qusûrê nenêrin. Gelek dilxweş bû, gelek baş bû. Erê digo. Ew ji adet erî em Ew digo digo te tîre serê dilê min da serê tîrê di nava zerg û cîgerê min da. Lokman serê xwe bilind ke ji axan û bera ye nizane devê birîna canê min kuda ye. Belê vê derê kelanê bo xalê xwe Ferhad jî rêke Urmiyê xatirê ve. Em jî silav rêzê xwe her wisa.